Засагай газарай ниигэмэй ба олзын хэрэг эрхилэлгын түлөөлэгшэдэй хабаадалгатайгаар 17 шэглэлээр нютаг можын эдэй засагай холын хараата сессинүүд мартын 16-һаа апрелиин 10 болотор үргэлжэлхэ. Апрелиин 17-до хотын бэеын соёлой тамирай ордондо «Бурятия сегодня, Бурятия завтра» гэһэн ехэ хуралдаанда дүнгүүдынь согсологдохо. Основные задачи данного форума — подвести итоги за прошедший период и сформировать новые программы развития на ближайшие 5 лет. Тус хуралдаан дээрэ уласай засагай газарай түрүүлэгшын орлогшонор, аймагуудай захиргаануудай толгойлогшонор, Гүрэнэй Дуумын һунгамал Вячеслав Дамдинцырунов гэгшэд ажал ябуулгын тоосоонуудые хэхэ. Анха түрүүшынхиеэ иимэ түхэлэй хуралдаанууд Буряад Уласта 2020 — 2025 онуудта үнгэргэгдөө бэлэй гэжэ һануулнабди. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Сагаан һарада дашарамдуулан «Стендап буряадаар» гэһэн хэмжээ ябуулга шог зугаада дуратайшуулые, түрэл соёлоо сэгнэгшэдые аятай зохид газарта олоор суглуулба. Энэ үдэшын хэмжээндэ залуу энеэдэ гаргаашад ажабайдалай һонирхолтой ушарнуудые шог зугаатайгаар хөөрэжэ үгэбэ. Манай айлшад, та бүгэдэниие бидэ хани халуунаар амаршалнабди, дэлхэйн һайниие таанадта хүсэнэбди, хододоо жаргалтай, баяртай, ажалдаа амжалтатай, хододоо хүхюутэй ябахатнай болтогой. Хэмжээ ябуулгын гол удхань хадаа олоной анхаралда комедиин жанрай ашаар буряад хэлэеэ дэлгэрүүлгэ болоно. Абьяас бэлигтэй энеэдэ гаргаашад түрэл хэлэн дээрэ хөөрөөнүүдые шадамар бэрхээр дурадхажа шадаа. Минии һанахада, иимэ конкурснуудые, иимэ наада, стендап буряадаар гэжэ юумэ дээшэнь хүгжөөхэ хэрэгтэй. Мүнөө хаража байһан хүүгэдтэ хэлэхэ һанааб, буряад хэлээ мартангүй, буряад хэлээ, наоборот, үзэжэ ябахыень, ёһо заншал мартангүй, уг гарбал юумэ мартангүйгөөр һанажа, үзэжэ ябагты гэхэ һанааб. Харагшад зүжэгшэн бүхэниие бахархан угтаа, юуб гэхэдэ, буряад шогууд онсо, айхабтар гүнзэгы удхатай байдаг ха юм. Иимэ түхэлэй хэмжээ ябуулгануудта залуушуул хэлэнэй хаалтые дабана. Үдэр бүрингөө харилсаанда буряад хэлэ сүлөөтэйгөөр хэрэглэжэ эхилхэдэнь туһална. Тус хэмжээ ябуулга залуушуулай түб эмхидхэбэ гэжэ һануулнабди. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Сагаалганиие угталгын юрэ бусын түхэл Захааминай аймагай Санага һууринайхид һүүлэй хэдэн жэлдэ бодото ажалдаа хэрэглэдэг болонхой. Эндэ мүнөө тамирай болон соёлой ехэ урилдаан эмхидхэгдэбэ. Бүхы һуурингай ажаһуугшад болон Санага тосхонһоо гарбалтай зон жэл жэлээрээ 12 бүлэгтэ хубаарилагдаа. Эндэмнай аха наһатай байна, залуушуул баһа байна. Тиигээд лэ самое главное, ехэнхимнай хуу тэрэ городһоо, ондоо гүрэнһөө, холоһоо хуу ерээ. Байгша хүнүүд, но эндэ Санагада байгша хүнүүд, холо байгша хүнүүд шни энэ манай мүнөөдэр найрта ерэбэ. Бидэ городһоо олон зон ерээбди, зорюута ерээбди, наадандаа хабаадаха гэжэ ерээбди, танилсаха гэжэ ерээбди. Тиигээд нютагайнгаа һайхан агаар амилха гэжэ ерээбди. Нютагайнгаа уһа ууха, аршаан болохо гэжэ ехэ дуратай, сагаалха, эжы абанараа сагаалха, абганараа сагаалха, тээбии таабайнараа сагаалха хэрэгтэй, ехэл һонин юумэн боложо байна гэжэ хэлэхэ байна. Ёохор, тэбэг, бүхэ барилдаан, аргамжа таталга болон бусад. 17 янзын урилдаанда эгээл һайнаар барилдаһан бүлэг илажа гараа. Хүн бүхэн шадалтай, жэл бүхэн шадалтай, бэлдэһээрээ, оролдоһоороо болоно. Эблэржэ, бэе бэеынгээ хөөрөө ойлгожо, дуулалсажа, бэе бэедээ, бэе бэеэ хүндэлжэ, тиигээд эблэржэ, нэгэ бүлэг боложо, иигэжэ юумэ бэлдэһээрээ болоно. Тэрэ жэл жэлээрээ, тэрэ жэлтэн тиимэ жэл аймшагтай гэхэ юм үгы. Бэлдэһээрээ, хамтал эб хамта ороһоороо лэ болоно. Байгша ондо бишыхан жэлэй бүлэгөөрхид илажа гараа. Туяна Шултунова, Буряад ТВ, Захааминай аймагһаа.